Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D teemat. Siiamaani me oleme tegelenud disaini loomega, aga see on vaid üks osa tervikust. Lisaks disainile endale on meil tihtipeale vaja ka disaini erinevat moodi kuvada ning annoteerida, et ta hakkaks selle vaatajat kõnetama. Täpselt sama kehtib ka ristlõigete kohta. Selles videos me paneme tähele, et ristlõikeid me saame kontrollida stiilide läbi. Teiselt poolt me saame redigeerida ka seda võrgustikku, mis siis konkreetsed ristlõiget esitab. Lisaks stiilile me saame lisada ka erinevat liiki silte. Kõike seda me oleme osalt vaadanud ka profiilide juures, sest up on siin sarnasusi. Aga kui on sarnasusi, on ka erinevusi. Näiteks, kui me räägime koridormudeli lõikest, siis ka selle juures me peame rääkima sellest stiilist ja sildistamisest. Profiili vaadate juures me otseselt sellega ei tegelenud. Lisaks sellele me oleme eelnevates videotes tähele pannud, et ristlõigete vaateid luuakse korraga mitmeid ja mitmeid. Seega nende ristlõigete jagunemine mingil konkreetsel lehel ja selle seadistamine on samuti oluline ja üks võimalus, kuidas kuva redigeerida. Selles videos me räägime ristlõigete stiilidest, vaatame, kuidas lisada ristlõigetele silte, seejärel vaatame, kuidas mõjutada ristlõigete kuva läbi koodigrupi stiilide, vaatame, kuidas lisada silte, mis kaasavad endas ka koodigrupi stiile, rakendame ristlõike vaate stiile, rakendame ka ristlõike vaate inforibasid. Seejärel rakendame ka grupipõhisel printimise stiile ning viimaks loome ka ristlõike vaate silte. Enne kui me liigume nüüd esimese näite juurde, mis kirjeldab ristlõigete stiile, me peaksime veidi lahti seletama ristlõike ja koridormudeli ristlõike erinevused. Ühelt poolt kõigepealt on meil ristlõiked ja need ristlõiked me saame pinnamudelist. Seega neid ristlõikeid me võime sisuliselt võrdsustada ka pinnaobjekti profiilidega. Me saame seda laadi ristlõiked kuvada lihtsalt ühe joonena ja seda saab ka mõistagi annoteerida läbi sildigruppide. Nüüd koridormudeli ristlõiked on aga veidi erinevat laadi. Koridormudeli ristlõige kaasab endas kogumi, assembly. Mäletatavasti selle kogumi me justkui ka disainisime ristlõikel. Seega see on tõstetud omakorda nüüd ristlõike vaate peale ja see läbi me saamegi koridormudeli ristlõike. See ristlõige koosneb alamkogumitest, ehk siis sub-assembly, aga lisaks ka erinevatest punktidest, linkidest ja kujunditest. Seega, kuna meil eksisteerivad erinevused ristlõike ja koridormudeli ristlõike vahel, siis ka need meetodid võtted, mida me kasutame nende kuva muutmiseks ja sildistamiseks, on üsna erinevad. Aga liigume nüüd järgnevalt ristlõike stiilide juurde, ingliskeeles section style. Ja nagu arvata võib eelnevate videote baasil, siis stiili näol me redigeerime ristlõike kuva esitust. Ja seda siis kas objektipõhiselt või kihipõhiselt. Üks kasutatavamaid ristlõike stiili näiteid on see, et me eristame olemasolevat ning disainitavat maapinda. Ristlõike stiiliga saame me ka näidata erinevates olulistes murdepunktides omaette markerit. Järgnevas näites me demonstreerimegi ristlõike stiili rakendamist. Selleks ma avan uue joonise, klikin Open ja valin Applying Section Styles Open. Joonise avanemisel me näeme kolme ristlõike vaadet. Nende ristlõigete kuvamise eesmärk on analüüsida kivimikihi paiknemist maapinna suhtes. Seega selle ristlõikel me näeme ühelt poolt maapinna ristlõike joon, kivimikihi ristlõike joon ja lisaks ka koridormudeli ristlõige. Kõige alumisel ristlõike vaatel 0+260 ma klikin kõige alumisel ristlõike joonel. Valin selle ning seejärel riba peal klikin Section Properties nupul. Kuvatakse dialog Section Properties. Siin on mul võimalik ära muuta selle konkreetse objekti stiil, Object Style ja valin nimekirjas Rock. Antud dialog on üks kolmest põhilisemast kohast, kus ma saan objekti stiili redigeerida. Me hiljem näeme ka teisi võimalusi. Klikin OK. Vajutan Escape klahvi, et valik tühistada. Nüüd ma valin kõige ülemise ristlõike joone. Liigun jällegi riba peale ja võtan Section Properties ning sellele valin Object Style Existing Crown. OK. Ma näen, et minu olemasolevat maapinda kuvatakse nüüd punase kriipsjoonena ning kivimikihi esitus on halli kriipsjoonega. Seejärel liigun 0+2
270 ristlõike vaatele ja valin siin kõige alumise ristlõike joone, teen parema klõpsu ja valin Properties. Properties aknas valin Style ning võtan Crop nimelise. See on teiseks võimaluseks, kus ma saan objekti stiili muuta. Vajutan Escape klahvi, et objekti valik tühistada, valin seejärel ülemise ristlõike joone ning Properties aknas valin Existing Ground kui Style. Escape klahvi, et jällegi valik tühistada. Seejärel liigun ristlõike vaatele 0 plus 280. Valin ristlõike vaate ühe võrgu joone ja seejärel riba peal klikin Section View Properties. Liigun siin paanile Sections ning seejärel rida EG, ehk siis Existing Ground kui olemasolev maapind, muudan ära Style Veerus vastava stiili, valin Existing Ground, klikin OK. Rock rea juures valin stiilina Rock, OK. See ongi kolmandaks võimaluseks, kus ma saan lõikesse jäävate objektide stiili muuta. Klikin OK, et dialoogist väljuda. Kõik minu kolm ristlõike vaadet peaks kuvatama nüüd ühtse stiiliseade põhimõttel. Järgnevalt vaatame, kuidas lisada ristlõikele silte. Kui me rääkisime varasemates videotes profiilidest, profiilide kuvast ning annoteerimisest, siis tuli jutuks ka siltide grupid, ingliskeeles label set. Ja seeläbi oli meil võimalik lisada mitmeid erinevaid silte korraga. Need korraga lisatavad sildid võisid olla siis näiteks teatud vahema tagant või hoopis olla esitatud piiratud. AutoCAD Civil 3D's on meil neli olulist sildi tüüpi, mida me ühtlasi saame siis koondada ka sildi grupi alla. Kõigepealt on major offset labels. Sarnaselt profiilidele me räägime siin siltidest, mis kuvatakse kindla intervalli tagant pikki lõiget. See võib esitada nihe, kõrgusmärki, aga ka kallet ja väga palju teisi parameetreid. Teine silditüüp on minor offset label. Nii nagu nimetus viitab, on tegemist sarnase silditüübiga, mis ka esimene, ainult et nende siltide paigutamine on väiksema intervalli tagant. Ja need kuuluvad siis ka major offset label alamgruppi. Kolmas sildigrupp on segment label, ehk siis lõikude sildid. Selle silditüübiga me saame sildistada näiteks kallet, pikkust, mis tahes muud sirgjoone või segmendi omadust, mis parasjagu ristlõikel eksisteerib. Neljas sildityüp on grade break label, mis on seotud kalde muutumispunktiga. Seda sildityüpi me kasutame nihke kõrguse parameetri esitamiseks punktis, kus kaks erinevat segmenti lõiku kohtuvad. Nii et veel kord, kaks esimest sildityüpi kaasavad endas mingisugust intervalli. Seega need paigutatakse kindla vahema tagant. Samas kaks viimast kehtivad üksikutele komponentidele ja seega neid paigutatakse kohtadesse, kus see konkreetne komponent ka paikneb. Kuna iseenesest ristlõiked võivad kuvada ka väga lühikesi jooni, siis on meil võimalik sildi gruppide näol jätta vahele teatud punktid, kus sildid paikneksid muidu liiga lähestikku, et see läbi vältida siltide ülekattumist. Teeme selle kohta ka lühikese näite. Klikin jällegi Open ja valin seekord faili Applying Section Labels Open. Me paneme tähele, et põhimõtteliselt me jätkame eelmisest joonisest, seal kus pooleli parasjagu jäime, kuid veidi on redigeeritud ristlõike vaate stiile, et meil oleks lisaruumi siltide paigutamiseks. Seda enne kõike siis ristlõike alumises sektsioonis. Keskendun hetkel kõige alumisele ristlõike vaatele ja valin siit kivimi kihi ristlõike joone, kõige alumise joone. Seejärel riba peal klikin nupul Edit Section Labels. Seejärel avanevas dialoogis Type sektsioonis valin Grade Breaks, Grade Break Label Style. Kontrollin, et siin oleks valitud Rock. Seejärel klikin nupul Add ja uus rida lisatakse alumisse sektsiooni. Veerus Dim Anchor Opt, klikin vastaval lahtril ja valin siit Graph View Bottom. Järgmises lahtris, mis kannab nimetust Dim Anchor Val, ma sihestan 0. Nende kahe parameetri läbi on mul võimalik redigeerida sildi ankurduspunkti. Hetkel me valisime, et meie sildid peavad olema joondatud võrgustiku alumisse ossa, Graph View Bottom, ning nihkeväärtusena, mida kirjeldab järgmine parameeter, Dim Anchor Val, me kasutasime 0 mm, ehk siis nihe ankurduspunktist. Oluline on siiski rõhutada, et mitte kõik sildi stiilid ei oma ankurduspunkti ja seeläbi nende esitus nende parameetrite abil ei saa redigeerida. Need sildid, mis on võimelised paigutust muutma sõltuvalt ankurduspunktist, omavad lisaks veel teist objektipunkti ja selle objektipunkti nihutamisega ongi meil võimalik redigeerida sildi asukohta. Klikin OK, et dialoogist väljuda. Ja ma panen tähele, et alumisele ristlõike vaatele on lisatud kolm sildi.
silti. Samas võib osutuda mõistlikuks, et neid silte näidatakse väiksema intervalli taga. Järgnevalt me redigeerimegi piirangusätet, et seda muuta. Vajutan Escape klahvi, et käsust väljuda. Valin seejärel ühe sildi, et valida seeläbi ka sildi grupp ning riba peal klikin Edit Label Group. Kuvatakse jällegi dialog Section Labels. Alumis sektsioonis kerin paremale poole, kuniks näen parameetrit Weeding. Klikin siin lahtris ja sisestan väärtuse 2. Seejärel klikin OK, et dialogist väljuda. Ma peaksin tähele panema, et nüüd kuvatakse mulle rohkem silte, sellepärast et ma vähendasin siltide minimaalset vahekaugust 2 meetrile. Loomulikult on mul võimalik ka ülejäänud ristlõigetele need samad sildid lisada. Aga enne võib-olla on mõistlik, kui ma klikin nupul Edit Label Group uuesti, salvestan Save Label Set, panen nimetuseks näiteks Rock Label Set, klikin OK, dialoogis veel kord OK, seejärel valin keskmise ristlõike vaate kivimikihi ristlõike joone, klikin Edit Section Labels riba peal, valin Import Labels Set ja nimekirjast Rock Labels Set OK ja dialoogis ka OK. Seeläbi ma lisan siia ka vastava sildi gruppi vastavate parameetritega. Täpselt sama võin teha ka ülemise ristlõike vaatel Edit Section Labels, Import Labels Set, Rock Labels Set OK ja OK. Praeguseks hetkeks me oleme vaadanud, kuidas ristlõike stiile saab kasutada selleks, et muuta ristlõigete esitust. Kuid mis saab koridor mudeli ristlõikega? Nagu varasemalt sai ka mainida, siis nende esitust me saame muuta veidi teistmoodi ja me kasutame selleks Code Set Style seadistust. Nende koodigruppide stiili seadistus on, ütleme nii, üsna keerukas. Ja seega nende ülesseadistamine AutoCAD Civil 3D algaja vaatepunktist võiks pigem jääda kogenud kasutaja teha. Samas, kui see koodigruppi stiil on juba loodud ja sulle kättesaadavaks tehtud, siis nende lisamine või rakendamine olemasolevatele koridor mudeli ristlõigetele on üsna lihtne. Seega kui tagasi minna nüüd kogumi defineerimise juurde, siis kogumi objekti näol me räägime punktidest, linkidest ja kujunditest. Ja näiteks kujundile, mis antud hetkel esitab sõidutee perimeetri, saab lisada stiili, antud juhul siis koodi stiili. Selle stiili läbi me saame näiteks defineerida, mis moodi viirutatakse seda konkreetset objekti. Võib-olla me aga ei soovi üldse viirutust siin näidata. Jällegi stiiliga saame seda mõjutada. Ja kuna iga alamobjekti esitamise saame määrata erineva stiili, siis kõikide nende stiilide grupeerimisel me saamegi koodi gruppi stiili, mida me saame kiirelt rakendada koridor mudeli ristlõikele. Teeme selle kohta ka jälle näite. Klikin Open ja avan seekord joonise Applying Code Set Styles Open. Joonis peaks avanema jällegi meile juba tuttavalt 3 ristlõike vaate kohast. Keskendun hetkel alumisele ristlõike vaatele ja valin koridor mudeli ristlõike. Seejärel riba peal klikin Section Properties nupul. Kuvatakse Corridor Section Properties dialog ja olles paanil Information, ma valin Object Style kui Road Sections. Seejärel klikin OK, vajutan Escape klahvi, et objekti valik tühistada ja ma näen, et minu koridor mudeli ristlõike esitust on muudetud. See kuvatakse mulle nüüd lihtsa joon graafikaga, ilma et oleks siin värvitud pindasid või viirutusi. Valin uuesti koridor mudeli ristlõike, jälle Section Properties nupul. Ja Object Style võtan nüüd Road Sections Top Highlighti. Klikin OK. Juhul kui alumisel nupuribal ei ole sisse lülitatud Line Weight nupp, siis ma teen seda LVT. Kui see on sisse lülitatud, siis ma peaksin tähele panema, et minu koridor mudeli ristlõike ülemine joon, ehk siis ülemine tasapind, on jämedama joonena ja lisaks on see ka punast tooni. Valin uuesti koridor mudeli ristlõike, jälle Section Properties ja valin Object Style Presentation. Vajutan OK. Panen tähele, et nüüd on minu koridor mudeli ristlõike alamkomponendid jällegi viirutatud. Vähendan joonist ja liigun joonise alasse, kus ma näen ristlõigete vaatelehti. Klikin ühel ristlõike vaatel ja seejärel riba peal klikin View Group Properties. Kuvatakse Section View Group Properties dialog. Liigun paanile Sections ning Style veerus. Klikin siin ja valin stiilina Presentation. Klikin OK ja ka Section View Group Properties dialogis OK. Ma panen tähele, et kõiki ristlõike vaateid koridor mudeli osas on redigeeritud. Nendel on rakendatud teissugune koodigruppi stiil, Code Set Style. Meil on võimalik ka silte lisada koodigruppi
stiilidega. Koodigrupi stiilid, nagu me eelnevates näidetes oleme vaadanud, on väga efektiivne viis, kuidas stiile rakendada, mis baseeruvad punkti, lingi ja kujundi koodidel. Seda sama loogikat me saame kaasata ka siltide lisamisel korridor mudeli lõigetele ja jällegi on põhitähelepanu siin koodidel, mis võimaldavad automaatset siltide paigutamist. Teeme taas ühe lihtsa näite. Klikin Open ning avan joonise Labeling with Code Set Styles Open. Minu joonis on hetkel suurendatud ristlõigetele, mida me oleme eelnevalt redigeerinud. Keskendun kõige alumisele ristlõike vaatele ja valin koridor mudeli ristlõike. Seejärel klikin riba peal Section Properties nupul. Valin Object Style Design with Labels ning klikin OK. Ma panen tähele, et minu koridor mudeli ristlõige sisaldab nüüd silte, kallete, kõrgusmärkide ning komponentide nimetuste osas. Järgnevalt asume redigeerima koodigrupi stiili lisamaks kõrguslikku silti ka sõidutee pinnale. Liigun riba peal Home paanile ja avan Tool Palettes paleti. Valin Basic tahvli, seejärel teen parema klõpsu Basic Lane Transition peal ja valin Help avanevas aknas. Ma kerin veidi alla poole, kus ma näen punkti lingi ning kujundi koodide seadistustabeli. Ma panen tähele, et punkt P1 on kodeeringuga Crown, ehk siis sõidutee pealmine tasapin. Seda koodi peame meiega hetkel kasutama. Sulgen Help akna, valin koridor mudeli ristlõike, seejärel klikin Section Properties nupu allosas ja valin Edit Code Set Style avanevas dialoogis. Veendun, et olen paanil Codes. Seejärel otsin üles sektsiooni Point ja omakorda Crown rea. Võin veergude laiuseid muuta, et oleks lihtsam valida ja keskendun Label Style veerule ning Crown rea osas klikin None lahtril. Valin siit nimekirjast Crown ELM. Vajutan OK. Klikin OK, et väljuda ka Code Set Style dialoogist. Ma panen tähele, et koodigrupi stiil saab aru, et ma olen seadistanud sõidude kõrgema punkti koodi, ehk siis Crown koodi ja seega lisatakse automaatselt mulle ka vastav silt. Järgnevalt liigume ristlõike vaatestiilide juurde. Siiamaani me oleme vaadanud ristlõigete kuvaseadeid ja annoteerimist. Ristlõige vaade annab aga meie ristlõigetele nii-öelda põhja. Ristlõike vaadete juures on jällegi sarnaseid jooni profiili vaadetega. Mõlemad on võimelised esitama võrgustikku. Mõlemate puhul me saame näiteks vertikaalis ristlõike esituse skaalat muuta ja mõlema puhul me saame ka ristlõike all või ülemises osas kuvada inforiba. Üheks suurimaks erinevuseks seetõttu ristlõike ja profiili vaadete juures ongi see, mis infot kuvatakse X-teljel. Kui profiili vaade kuvab X-teljel positsioonide infot, siis ristlõike vaatel on meil esitatud nihked või kõrvale kalded sellest vastavast telgjoonest. Ristlõike vaate kuva muutmiseks me teeme lihtsa näite. Klikin Open ja valin Applying Section View Styles Open. Joonis avaneb jällegi nii, et mul on esiplaanil kolm ristlõike vaadet. Ma klikin kõige alumisel ristlõike vaatel ja seejärel riba peal klikin Section View Properties. Liigun paanile Information ning Object Style ma valin Design 10V Major and Minor Note. Padding. Vajutan OK nuppu, et dialoogist väljuda. Ma panen tähele, et minu võrgujoonte tihedus muutub ja seeläbi saan stiili kasutada täpsemaks ristlõike redigeerimiseks või järgimiseks. Kui ma ka võrdlen kõige alumist ristlõike vaadet ülemise ristlõike vaatega, siis neid muudatusi lisaks võrgujoonte tihedusele on veel teisegi. Ma panen tähele, et minu vertikaalne kokkusurumine, ehk siis skaala, on erinev. See erinevus on kahekordne. Lisaks sellel ma panen tähele, et ka ristlõike vaate alumises osas ei ole mul enam nüüd nii palju tühja ruumi. Meie aga muutsime kõiki neid parameed korraga lihtsalt stiili ümber valikuga. Valin uuesti ristlõike vaate, riba peal valin Section View Properties ja valin Object Style, Design 1V, Major and Minor, No Padding ja OK. Tegelikult on see ristlõike vaate esitusstiil nüüd üsna sarnane eelmisele, ainult et vertikaali osas ei kasutame teissugust skaalat. Valin uuesti ristlõike vaate, vajutan Section View Properties nupul ja valin nüüd stiilina Design 1V, No Creed ja vajutan OK. Ma panen tähele, et selle ristlõike vaate stiili näol ma ei kuva ristlõike vaate võrgujooni ja seeläbi saan ma seda kasutada illustreeriva materjalina. Klikin uuesti Section View Properties ja valin nüüd stiilina Design 5V Major Only. Vajutan OK. Antud esitus on üsna sarnane ülemistele esitustele. Ainsa vahega, et vahejooni ehk siis Minor Creed Lines ei ole siin kasutatud. Vajutan Escape klahvi, et valik tühistada ning liigun joonise alas ristlõike vaadete lehtede juurde. Valin ühe ristlõigetest ning klikin
klikin seejärel riba peal View Group Properties. Liigun paanile Section Views. Laiendan vajadusel veerge ja ma näen esimene rida ütleb Section View Group 1. Klikin Style Veerus vastaval lahtril ning dialoogis valin nüüd Road Section Type 2. Vajutan OK ja sulgen dialoogi OK. Ma panen tähele, et minu ristlõike vaated muutuvad kaks korda suuremaks. Seega ma vajan ka rohkem ruumi, et neid esitada. Endiselt on mul üks ristlõike vaade valitud. Riba peal klikin Update Group Layout nupul ning minu ristlõike vaated paigutatakse nüüd ümber selleks, et nad oleksid loetavamad. Ja kuna ma vertikaalis suurendasin ristlõike mõõtusid, siis ma vajan ka rohkem paberilehti, et need kõik ära mahutada. Järgnevalt vaatame ristlõike vaate inforiba Section View Band. See läbi me saame ristlõike vaatel kuvada lisainfo. Ja see lisainfo võib olla nii graafiline kui ka tekstiline. Ja osalt me nägime seda juba ka profiili vaadete juures. Ristlõike vaate juures me saame kasutada kahte tüüpi inforiba. On andmestiku inforiba Section Data Band, mille kaudu me saame sildistada näiteks nihke ja kõrgus andmestiku teatud vahema tagant ja seda piki vaadet. Teine tüüp on segmentide inforiba, segment band. Selle kaudu me saame üksikud segmente sildistada. Teeme jällegi ühe lihtsa näite, klikin Open ja valin Applying Section View Bands Open. Suurendan joonist kolmele ristlõikele, millega me oleme eelnevalt ka tegelenud. Valin alumise ristlõike vaate, valin selle võrgujoonest ja klikin riba peal Section View Properties. Avanevas dialoogis liigun nüüd paanile Bands. Band Type sektsioonis veendun, et oleks valitud Section Data, Select Band Style sektsioonis. Kontrollin, et oleks valitud Design EG Elev ja klikin seejärel nupul Add. Ma redigeerin vastava inforiba vahekaugust, panen selle Cap Veerus 0 mm. Vajadusel liigun veidi paremale poole, kuniks ma näen veergu Section 1. Klikin vastaval lahtril ja valin siit EG. Nüüd klikin OK. Suurendan vaadet alumisele ristlõike vaatele. Vastav inforiba on lisatud. Kuid ma näen, et osad väärtused paiknevad joone peal. Valin uuesti ristlõike vaate ja riba peal jällegi Section View Properties. Olles paanil Bands, ma mõtlen ära linnukesed veergudes Label Start Offset ja Label End Offset. Vajutan OK ja mõlemast otsast on nüüd sildid eemaldatud. Ma lisan veel ühe inforiba. Ristlõike vaade on valitud. Klikin Section View Properties Bands paanil. Veendun, et siin oleks valitud Section Data Select Band Style. Valin Rock Heps. Klikin nupul Add ja jällegi Cap Veerus sihestan 0 mm. Võtan ära linnukesed Label Start Offset ja Label End Offset. Section 1 Veerus klikin vastaval lahtril ja valin EG. Section 2 Veerus valin vastaval lahtril ja valin Rock. Lisan veel ühe inforiba. Seekord kontrollin, et Type oleks endiselt Section Data Steel Design Offsets. Klikin nupul Add Veerus Cap sihestan väärtuse 0. Võtan ära linnukesed Label Start Offset, Label End Offset. Nüüd salvestan tehtud valikud kui inforiba grupina Save as Bandset, sihestan nimetusena Star Elev Rock Teps, ehk siis üksikute inforibade nimetused. Vajutan OK ja seejärel sulgen ka Section View Properties dialoogi OK. Vajutan Escape klahv, et tühistada eelmine ristlõike vaate valik ning seejärel valin ülemise ristlõike vaate. Riba peal klikin Section View Properties, klikin nupul Import Bandset ja valin eelnevalt salvestatud inforiba grupi Star Elev Rock Teps. OK. Kahe esimese rea juures ma valin Section 1 Veerus EG, teise rea juures Section 2 ma valin nimekirjast Rock, vajutan OK ja minu inforibad peaksid kattuma alumise ristlõike vaate inforibadega. Vajutan Escape klahvi ja teen seda sama ka keskmise ristlõike vaate juures Section View Properties, Import Bandset, Star Elev Rock Depth, OK, kahe esimese juures Section 1 EG ning teise rea juures Section 2 Rock ning vajutan OK. Seejärel liigun oma joonise alas ülesse ristlõike vaate lehtede juurde, valin ühe ristlõike vaate ning riba peal klikin View Group Properties. Veendun, et olen paanil Section Views ning keskendun veerule Change Bandset ja seda siis jällegi esimese rea osas. Klikin kolmel täpil, seejärel vajutan nupule Import Bandset, valin nimekirjast Section Sheets, vajutan OK ja väljun kõikidest dialoogidest OK-ga. Kui ma suurendan ühele ristlõike vaate lehele, siis ma näen, et inforiba on küll lisatud, kuid jällegi ristlõike vaated tuleks ümber jagada. Endiselt on mul üks ristlõike vaade valitud. Riba peal klikin Update Group Layout. Ristlõike üksikud vaated jagatakse nüüd lehtele
lehtede peale ümber nii, et nad oleksid loetavamad. Järgnevalt liigume printimise stiili juurde. Teisisõnu, me vaatame lähemalt, kuidas on seadistatud ja kuidas on võimalik seadistada lähemalt nende lehekülgede esitusi. Ka see põhineb jällegi stiilidel, nii nagu AutoCAD Civil 3D-s ikka, kusjuures üksikute lehtede mõõdud tulevad omaette maljoonisest TVT laiendiga failist. Meil on võimalik neid ristlõike vaatelehti luua nii, et iga ristlõige omab oma enda võrgustiku, kuid samas on meil võimalik ristlõikeid paigutada ka nii, et meil lehe peal eksisteerib üks suur võrgustik ja selle peal mitmed erinevad ristlõiked. Selle demonstreerimiseks ma klikin jällegi Open nupul ja avan joonise Applying Group Plot Styles Open. Liigun joonise alas veidi üles poole, kus ma näen lehekülgede vaateid ja valin ühe ristlõigetest. Klikin riba peal seejärel View Group Properties nupul, olles paanil Section Views. Ma keskendun veerule Group Plot Style. Klikin vastaval lahtril. Valin avanevas dialoogis Left to Right Top Down ja vajutan OK nuppu. Vajutan ka Section View Group Properties dialoogis OK nuppu. Ma panen tähele, et nüüd minu ristlõike vaated jagunevad vasakult paremale ja ülevalt alla. Valin uuesti ühe ristlõike vaate ja klikin jällegi View Group Properties nupul. Klikin uuesti Group Plot Style esimese rea lahtril ja valin nimekirjast Bottom Up Left to Right with Creed. Vajutan OK nuppu. Seejärel esimese rea osas klikin lahtril Veerus Style ja valin siit nimekirjast Design 1V No Creed. Vajutan OK. Seejärel klikin ka Change Pantset lahtril. Valin alumises sektsioonis Section Data inforiba tüübi ning eemaldan selle punase risti kaudu. Vajutan OK. Sulgen Section View Group Properties dialogi, vajutades OK. Ma panen tähele, et nüüd on minu ristlõiked lisatud ühele suurele võrgustikule. Kuna mul eksisteerib juba üks suur võrgustik, siis ristlõike vaatestiilid oma enda võrgustiku ei kaasa. Lisaks sellele on selles stiilis määratud ka oma enda nihke sildid ja seetõttu me eemaldasime ka ristlõike vaate inforiba. Valin ühe ristlõike vaadetest ja seejärel klikin riba peal Update Group Layout. Ma panen tähele, et nüüd kasutades uut jagamismalli mahuvad minu ristlõike vaated vähematele paberilehtedele. Selles videos me oleme näinud, kuidas luua väga erinevat tüüpi annotatsioone. Meil on võimalik kasutada siltide gruppe, mida saab rakendada ristlõigetele. Meil on võimalik luua silte, mida saab rakendada omakorda koridormudeli ristlõigetele ja seda siis läbi koodi gruppide stiilide. Me saame lisada ka silte ristlõike vaadetele, aga ka inforibadele ja loomulikult saame lisada ka silte neile objektidele, mis on kaasatud ristlõike vaatele. Üks suuremaid piiranguid nende siltide juures on see, et need kõik sildid on seotud millegiga ja nad saavad oma info mõnelt teiselt objektilt. Aga mis siis, kui sul on vaja luua ühte lihtsat, universaalset silti, mis on võimeline näitama näiteks nihet või kõrgusmärki vastaval ristlõike vaatel. Selle jaoks ongi võimalik luua ristlõike vaate silt Section View Label ja nii nagu ka nimetus ütleb, siis seda laadi sildid lisatakse ristlõike vaatele. Neid saab siduda mis tahes ristlõike vaate punkti ja selle läbi saame kuvada mis tahes info. Selle demonstreerimiseks me teeme jällegi uue näite. Klikin Open ja valin joonise Creating Section View Labels Open. See joonis avaneb Jordan Coat telgjoone alguspunkti ristlõike vaatel kohas, kus me teatavasti kasutame sõidude laiendit, et võimaldada lihtsamat pööramist. Ehitaja on meil palunud, et me märgiksime oma disainis ära äärekivi, nihke ja kõrgusliku info. Ma liigun riba peal Annotate paanile ja klikin nupul Add Labels. Kuvatakse palett Add Labels. Feature osas ma valin Section View. Sildi tüübina Label Type ma valin Offset Elevation. Offset Elevation Label Style. Veendun, et siin oleks valitud Offset Over Elevation. Marker Style osas ma veendun, et oleks valitud Basic. Seejärel klikin nupul Add. Käsu rea peal ma näen, et mul palutakse valida ristlõike vaade. Seega klikin mind huvitaval ristlõike võrgujoonel. Teen nüüd Shift ja parem hiire klõps, et valida filtrina Endpoint. Ja valin seejärel ristlõike vaatel punkti äärekivi servas. Vajutan Escape klahvi, et käsk tühistada. Seejärel valin viimati lisatud sildi ning nelinurk objektipunktist kinni haarates tirin selle veidi eemale, et parandada selle loetavust. Seejärel silt on endiselt valitud ja klikin riba peal Edit Label Text. Kuvatakse Text Component Editu dialoog. Paremal pool eelvaate aknas ma klikin Offset sõna ees ja vajutan Enter. Seejärel esimesele tühjale reale siestan Curve Flowline. Nüüd klikin dialoogis OK. Minu silt kuvab nüüd lisainfot, mida ma selle konkreetse punktiga mõtlen. Lisaks sellele ma näen ka nihke ning kõrgus infot. On oluline rõhutada, et ehkki minu silt hetkel viitab
äärekivile, siis see konkreetne silt ei ole äärekiviga seotud. Seega kui disainis viiakse läbi muudatus ja seega minu äärekivi muudab enda asukohta, siis vastav silt ei pruugi enam viidata õigesse punkti. Ja seega seda tüüpi silti tuleb käsitsi uuendada. Seda ei ole küll raske teha, kuid me peame sellele tähelepanu pöörama. Alternatiiviks oleks kaasata silt jällegi koodi grupi stiili, millest me rääkisime video esimeses osas. Selles videos me rääkisime stiilidest, kuidas mõjutada nende läbi ristlõigete ja ristlõike vaadete esitusi. Me selgitasime ka erinevusi ristlõigete ja koridormudeli ristlõigete vahel ja vaatasime ka võimalusi, kuidas neid saab stiili läbi muuta redigeerida ning annoteerida. Lisaks sellele me pöörasime tähelepanu printimise stiilidele, kuidas on võimalik mõjutada ristlõigete paiknemist paberilehel ja kuidas neid seal automaatselt ümber jagada. Ja video viimases osas me vaatasime, kuidas lisada universaalset silti ristlõike vaatele.